TPF rok TPF ni neta rok keduk ma sal romoi ani mongoi tatal kokpiri tongo borong dolo habia hinai borok ani mongoi emon bisri kok rok pirlayo emon tatal information rumiers borok senam layo belai ke lasima sengsa kok rok norok nai baidi tei khanawi nai baidi borok nin khoroksa neta Sompong Nogorni Dipok Deborma botamo hini pirkha tei ang bai call khaijak pro botamo hini reply rekha kisa khanawi nai baidi tei wansogoi nai baidi amai selengma sengsa tongmorok no tei ba kwbangma fake account tei borok mohai kok tatal piri tongo borokno bo identified khai tongo borokno yoksok liyangai borokni biruddhe ang action manakha Kebiti ini harus sejak do. Ani bupa ni bumang Gojendra Mora Singh sejak siga. Kaya mak to rasniti khali to personal attack khai miya. Ani bupa angka Dajendra Mora Singh. Kebiti master ya bo AT master. Ana awan bumang kaya to thik na tongo kaya kinto AT master. Gang to metric joros porjang kang baya college pore ba. Angka abo tatal information. Angka abo ni বাইরে সাংঘাতিক ভাবে মানে রাজনীতি খেলে নিয়ে আসলে তোলা নখর মনে হয় যায় আমাকে মানে তো সাংঘাতিক ব্যাপার কেউ মনে হয় ডিফরমেশন কেস আং এফআইআর মা খাইছি নাই সাং কোনো খাইনা করে গেছে अब हाई राजनीति तमंग सित्रा अब हाई राजनीति ता खादि नि रंग सिकांसिमे सामने सिकांसिमे साइन तानि ताताल्लान बाङै प्रचार खनिबा नरक निजे से तातालमान प्रचार खाइतङ हुंकाय जों ताताल पास आं बरो ताताल प्रचार खैगबा Ang baru tatal prasar kekeba. Angke bani biruddhe personal hamiasa saya. Angke bani biruddhe kono personal hamiasa ko tam kana ideology ani je buji mane na abo saw hoise. Angke rajniti khaina ke khaide kintu tatal ma ke ta sare kintu abona ang kono khaina karika ang mona FIR ma khaisnai sebo. Information keso. Acha khaide kaham kok se kaham. Nasigi naidi takhuk Dipok Debormani makhang okra tei gyan ganang hai. Fiaba besek sibin bekau sitra ti pia brok dawi di ka tei bomai kabang ma fake account tei brok amai kena tatal kok prosar hamia khalitung besek sila sima sengsa boroni motha eba boroni tolao bokrok bomia kena bini again so poder por tatal kok sil sawoi bini mung sitra mung hamia khair naipu fiaba borok ki bebak sajak mang de hini saksang no wansuk borni fan sayangai mano democratic country wo jotonin odhikar tongo ani bo sanani odhikar tongo nini noroni kok bebak sajak ni norok tawan sokti noroni bo saya kabangma tongnai fiaba borokni mungoi amhaike tatal kok pirui borokno hamia sawoi bahaike dofano mukti mannai abole kono jagao ang nugyaku udaharon krikhu tini ang borno nasik mani prai koyek bosor wngkha yoksok liangoi asake fake account khulogoi borok amhaike borokni bumungoi saka buito sato khlainai amoni bangai siang tini jawab marisibo tei borokni against action manasibo borokno ignore khai tongna hinpono ignore khaimalia obo hai selengma singsa tongmorokno ang saimia borokno sabo amhaike gyanda sabo amhaike borokno phurungka soba khainani hingkangke ideologically tei fatar nongkhari soba khaidi mohai ke mung sitra pharui tatal saboi kwbangma mohai borok tongo obo hai tongmung daktini saredi sari angke bipod